Listen to this particular video so that you will not make this kind of mistake in your life. The way I dey talk to una now, they say landlord for city don become tenant for village. If we dey bring update dey come here, some people no go wan listen. This one just happen of recent here. See, make sure you listen to this video and also share the video so that other Nigerians can also come across this particular update. E get one of my fans, one of my fans wey be like say dey stay for inside this country called Nigeria. E say e dey see my video where I dey talk about japa, say before you go travel out, no sell your property, but e no listen. This guy now, make I break am down so that una understand what I dey talk. This guy wey I dey talk so, this guy sell e property. E say e see my video, but e no listen. This guy sell e property, e sell e land, everything wey e get, sell e business, sell everything. Na this guy gather all the whole money to japa. The guy japa na comot for this country, go other country where e friends dem dey tell am say milk and honey dey there. This guy say when e reach that place, no be the way dem take talk am, no be so e be. The guy say when e reach there, things turn upside down. As in, e no know the way e wan dey talk say e wan go back. Now, now, this guy don sell all e property, everything wey e get, don sell e house, almost everything, no get anything again. Now, now, this guy now, e no get option. Now, as I dey talk to una now, this guy don come back to Nigeria. And the most painful thing wey dey inside be say, this guy now, e no see money take rent house for city. Na come village, e come go rent house. If I dey tell people say, before you go japa for this country, no sell your property, no sell your land, no sell your house, but some people no go wan listen because dem go say wetin this guy dey talk. You understand me? Because na wetin don happen to people, na we take dey bring update dey come here so that make people learn from wetin don happen to other people, so that make dem no go make that kind mistake. No be say we like to talk. You understand me? So abeg, if you come across this particular video, abeg, make sure say you share this video. Share the video so that make other Nigerians see this video so that they will learn from this video. I know say the country hard, but if you wan japa, no sell your property take japa. Also, the money take go there. If things get the way e take dey, you fit still come back, come start from that. You start from that particular thing wey you leave. You get somewhere to stay, at least somewhere where you go stay, when you go see something to start from. You dey get my point? So na be the update wey I say make I bring come here so that make other people, you know, still learn from this thing. Abeg, make sure you share the video and give this video a big thumbs up so that Facebook and YouTube go fit share this video, okay? So that they fit push the video go front some more. Like the video, okay? So guys, I will see you guys some other time.